be small something o, no be small disgrace today o, na wey Brother Mike get today o. Brother Mike comot for Benin, enter transport, abi na flight e enter, I no know the one wey e enter. Dey draw luggage dey go, go land for Untouchable house for Enugu. The 001 of Facebook, the oracle with 14 powers. No be small disgrace dem give am today o, my people. After you don stay your social media platform every blessed day, dey insult person, dey insult person, as if say na you get the right to choose wife for the person, as if say na you go tell the person wetin e go do, as if say na that person na im choose woman for you. Every blessed day, you go dey social media, you go dey cause pressure, say na over a dead body na im you go see say Untouchable marry Precious, na so Untouchable leave e ex, na so this one. Every blessed day, every blessed day, every blessed day, na im dey insult Precious. Na im carry himself, package himself, enter motor, dey draw luggage dey go. You come land for Untouchable gate. My people, no be small thing o. No be small thing. Dem baptize am for inside that swimming pool. Dem baptize am two times for inside that swimming pool. No be small something. No be small something. You see this shame and disgrace wey dem give am so, my mind sweet me well well. My mind sweet me well well because Brother Mike own too much. E own too much for inside this social media space. E own too much. Even if God just open the way for you, meaning say make you no value other people, make you dey talk anyhow up and down. E talk anyhow too much. E talk when dem say person dey talk anyhow, e talk anyhow too much. You think you can tell Untouchable what to do? After those rubbish wey you don perform for your space, your platform, I mean, na your Facebook, I go talk am for your page there. After everything, you gather mind sha. Some people no get shame o. You gather mind sha. No be okay, you say Untouchable papa die, now you come come. No be say na burial dem wan do now, wey be say na the burial carry you come. You no see say you no get sense. No be say na burial dem wan do now, you just wan come so that you wan come find trouble. The one wey you dey do for your page no do you. You wan come do your own. MC Bakara don do your own pass, na you yourself wan do your own. You think they will welcome you? They go welcome you, say welcome. Since when Untouchable build that house, you don ever reach that compound before? You don ever reach that compound before? You wan come make you come talk anyhow. You think Untouchable go give this? Untouchable go give you that chance? Person dey mourn im papa, you go carry your wahala with your tiny tiny leg. You wan come make a problem for the house. You no wan make the guy mourn im papa in peace. You no wan make the guy mourn im papa in peace. You come. You think as you just come, Untouchable will embrace you after you dey insult the woman wey you wan marry every blessed day for your platform, and your own dey inside house with you there. Nobody choose for you. Nobody be obstacle for you. You see your life. Precious, bravo. Despite say people dey say e shout too much, shout too much, shout too much. If una dey Precious shoe, una go do worse than wetin Precious do to Mike, because nobody go sit down for a house make one person make e dey give her insult every day by day, every day by day, every day by day. Who does that? Every day by day, the girl no do you anything. You just come out, you go dey insult am every day by day. He use ojuju for this thing. Na jazz he use. You no go gree make he marry Precious. No be this life, no be that life. You go go extra mile. You go do this one. Who know whether na ojuju you carry come there? Who know whether the extra mile wey you talk say you wan go na the juju you carry come, make you come put so that you go cause wahala for them, make them scatter. You see as God dey do something. Na God, na dey give you better disgrace, baptize you well for inside that swimming pool. At least you carry water body, rain no follow, but all your body, all your clothes wet. You carry wet body dey go. Anybody wey see you for your road wey you dey pass, they say, "Ah, how manage this one body take wet? Na no be say rain dey fall." This disgrace wey they give you, I really love am. At least this one go stand as warning to others wey go come, wey they wan come misbehave, because enough is enough. Enough is enough. At least make una get sense, make una receive sense. As far nobody dey control una for una house, dey tell una wetin una go do. Una suppose to get that mind say una no get right to tell another person wetin good for am, wetin person wey e go choose from as a wife, person wey e go marry, or wetin e go do for a house. So guys, make una share this video. Na the latest be this one. Dem disgrace Brother Mike.